Intentar ignorar una emoción es como tratar de mantener una pelota inflable bajo el agua. Tarde o temprano va a salir disparada con más fuerza. Trabajar tus emociones no significa controlarlas totalmente hasta que desaparezcan. Significa darles un lugar en la mesa. Pregúntate hoy, ¿qué estoy sintiendo realmente? No le pongas de etiquetas de si es bueno o si es malo, solo nómbralo. ¿Es ansiedad? ¿Es cansancio? ¿Incertidumbre? ¿Es simplemente miedo al futuro? Cuando sientes que algo te sobrepasa, haz una pausa. Respira. Imagina que eres un observador. Estás mirando pasar las nubes del cielo. Las nubes de la emoción. Está ahí, tiene forma, pero no eres tú. Tú eres el cielo que la sostiene. No te apresures a resolverlo. A veces la emoción solo necesita ser vista para empezar a transformarse. Aprende a decir, siento esto en mi cuerpo, yo soy esto. Siento esto en mi cuerpo, yo soy esto. El crecimiento real sucede cuando dejas de huir de la incomodidad, cuando la afrontas. Cada vez que te permites sentir un proceso difícil sin anestesiarlo, te vuelve más fuerte. Trabajar tus emociones es un músculo que se entrena con paciencia y sobre todo con mucha y mucha autocompasión. Hoy no tienes que tener todas las respuestas, solo tienes que permitirte ser humano, sentir. Mañana será un nuevo día para volver a empezar. Descansa y escucha lo que tu silencio tiene que decirte. Para ti, ¿alguna vez has sentido como si llevaras una mochila invisible y llena de piedras? Cada una de esas piedras es una emoción y esta emoción no te permite sentir. Un lo siento que no dijiste es un enojo que guardaste para no molestar. O tal vez sea ese miedo que fingiste no tener. Eso es muy agotador, ¿verdad? Solemos pensar que ser fuertes significa no quebrar, pero lo que no se expresa se acumula y se acumula y lo que se acumula tarde o temprano encuentra su salida. A menudo en forma de ansiedad, cansancio extremo o un estallido que no quería. La verdadera fortaleza no está en la rigidez, sino en la capacidad de sentir y procesar. Dejar de luchar contra lo que sientes no es rendirse, es empezar a sanar. Y vamos a empezar a sanar. Imagínate por un momento en este espacio oscuro, sin expectativas ajenas. Date permiso. Date permiso para que estés triste, sin tener una buena razón. Date el permiso de sentir. Date el permiso de sentir enojo, sin sentir culpa. Date el permiso de dudar, pero no saber cómo seguir. Permítete a ti todo esto. Al principio puede dar miedo, pero detrás de ese permiso hay un alivio profundo. Cada vez que reconoces una emoción y la dejas ser, estás sacando esas piedras de la mochila, esa mochila que te pesa, que te carga diariamente. No tienes que hacer todo hoy, solo tienes que empezar a soltar esta carga.
poco a poco. La ligereza que buscas no viene de un lugar externo, viene de aprender a ser tu propio refugio, tu lugar seguro. Hoy no te pido que seas valiente, te pido que seas amable contigo mismo. Abraza tu vulnerabilidad. Hay mucha más fuerza ahí de la que te imaginas. Respira hondo y déjate llevar. Si estás escuchando esto, es porque probablemente llevas algo pesado en el pecho. No vamos a la teoría, vamos a sacarlo. Cierra los ojos si puedes, o simplemente deja que la oscuridad de la pantalla te envuelva. Vamos a hacer 3 pasos para liberar lo que sientes ahora mismo. Primero, deja de pelear con tu mente y baja al cuerpo. Haz un escaneo rápido, desde tu cabeza hasta tus pies. ¿Dónde sientes la presión? ¿Es un nudo en la garganta? ¿Es un peso en los hombros? ¿Es un vacío en el estómago? No intentes quitarlo todavía. Solo pon una mano encima y físicamente o con tu imaginación y di: te veo, sé que estás ahí. Darle nombre a la sensación es el 50% de tu liberación. Ahora, vamos a darle espacio. Inhala profundo por tu nariz, pero no lleves el aire al pecho. Llévalo justo a ese lugar donde sientes la tensión. Imagina que el aire crea espacio alrededor de esa emoción, como si la estuviera aflojando. Retén el aire 3 segundos. Y ahora suelta. Suelta por la boca con un suspiro sonoro. Deja que los hombros caigan. Y vamos a hacerlo de nuevo. Deja que el cuerpo entienda que aunque la emoción estás ahí, tú estás a salvo. Pregúntale a esa sensación: ¿qué me quieres decir? A veces es miedo a perder algo. A veces es la necesidad de un descanso. Escucha la primera palabra que te venga a la mente. Y ahora, visualiza con cada exhalación esa densidad que se vuelve humo y sale de ti. No tiene que desaparecer por completo. Solo tiene que dejar de ser esa piedra para convertirse en aire. Permítete soltar el control por un minuto. Trabajar tus emociones no es borrarlas, es aprender a fluir con ellas. Repite este ejercicio cada vez que el nudo regrese. Ya hiciste lo más difícil: dejar de huir. Quédate un momento más en este silencio. Te lo mereces. Detente. No importa qué estabas haciendo o qué te preocupaba hace un segundo. En este espacio oscuro solo existes tú y tu respiración. Vamos a limpiar el ruido interno. Cierra los ojos y siente que el peso de tu cuerpo, donde estás sentado,
o acostado, estás a salvo. Lleva tu atención al centro de tu pecho. Si hay una emoción ahí, no intentes sacarla, solo obsérvala. Es pesada, es fría, tiene forma de nudo. Imagina que le das permiso de estar ahí. Di mentalmente, te permito estar aquí el tiempo que necesites. Te permito estar aquí el tiempo que necesites. Al dejar de luchar contra ella, le quitas su poder de lastimarse. Ahora vamos a soltar. Inhala profundo, contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén el aire un momento, sintiendo cómo esa tensión se desprende, se va, se aleja de tus músculos. Y ahora exhala, muy lento, como si soplaras una vela. Siente cómo ese aire se va una parte de la carga que llevabas. Repite conmigo en tu mente. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Siente como tus hombros bajan y tu mandíbula se relaja. No tienes que resolver nada en este instante. Solo tienes que ser tú. Deja que el silencio te envuelva y te cubre. Quédate en esta sensación de calma, un momento más. A veces es bueno parar. Siéntete en calma. Y si sientes que el ruido regresa, simplemente vuelve a empezar. Regresemos al inicio. Detente. No importa qué estabas haciendo o qué te preocupaba hace un segundo. En este espacio oscuro solo existes tú y tu respiración. Vamos a limpiar el ruido interno. Cierra los ojos y siente que el peso de tu cuerpo, donde estás sentado o acostado, estás a salvo. Lleva tu atención al centro de tu pecho. Si hay una emoción ahí, no intentes sacarla, solo obsérvala. Es pesada, es fría, tiene forma de nudo. Imagina que le das permiso de estar ahí. Di mentalmente, te permito estar aquí el tiempo que necesites. Te permito estar aquí el tiempo que necesites. Al dejar de luchar contra ella, le quitas su poder de lastimarse. Ahora vamos a soltar. Inhala profundo, contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén el aire un momento, sintiendo cómo esa tensión se desprende, se va, se aleja de tus músculos. Y ahora exhala, muy lento, como si soplaras una vela. Siente cómo ese aire se va una parte de la carga que llevabas. Repite conmigo en tu mente. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar.
Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Siente como tus hombros bajan y tu mandíbula se relaja. No tienes que resolver nada en este instante. Solo tienes que ser tú. Deja que el silencio te envuelva y te cubre. Quédate en esta sensación de calma, un momento más. A veces es bueno parar. Siéntete en calma. Y si sientes que el ruido regresa, simplemente vuelve a empezar. Regresemos al inicio. Detente. No importa qué estabas haciendo o qué te preocupaba hace un segundo. En este espacio oscuro solo existes tú y tu respiración. Vamos a limpiar el ruido interno. Cierra los ojos y siente que el peso de tu cuerpo, donde estás sentado o acostado, estás a salvo. Lleva tu atención al centro de tu pecho. Si hay una emoción ahí, no intentes sacarla, solo obsérvala. Es pesada, es fría, tiene forma de nudo. Imagina que le das permiso de estar ahí. Di mentalmente, te permito estar aquí el tiempo que necesites. Te permito estar aquí el tiempo que necesites. Al dejar de luchar contra ella, le quitas su poder de lastimarse. Ahora vamos a soltar. Inhala profundo, contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén el aire un momento, sintiendo cómo esa tensión se desprende, se va, se aleja de tus músculos. Y ahora exhala, muy lento, como si soplaras una vela. Siente cómo ese aire se va una parte de la carga que llevabas. Repite conmigo en tu mente. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Siente como tus hombros bajan y tu mandíbula se relaja. No tienes que resolver nada en este instante. Solo tienes que ser tú. Deja que el silencio te envuelva y te cubre. Quédate en esta sensación de calma, un momento más. A veces es bueno parar. Siéntete en calma. Y si sientes que el ruido regresa, simplemente vuelve a empezar. Regresemos al inicio. Detente. No importa qué estabas haciendo o qué te preocupaba hace un segundo. En este espacio oscuro solo existes tú y tu respiración. Vamos a limpiar el ruido interno. Cierra los ojos y siente que el peso de tu cuerpo, donde estás sentado o acostado, estás a salvo. Lleva tu atención al centro de tu pecho. Si hay una emoción ahí, no intentes sacarla, solo obsérvala. Es pesada, es fría, tiene forma de nudo. Imagina que le das permiso
permiso de estar ahí. Di mentalmente, te permito estar aquí el tiempo que necesites. Te permito estar aquí el tiempo que necesites. Al dejar de luchar contra ella, le quitas su poder de lastimarse. Ahora vamos a soltar. Inhala profundo, contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén el aire un momento, sintiendo cómo esa tensión se desprende, se va, se aleja de tus músculos. Y ahora exhala, muy lento, como si soplaras una vez. Siente cómo ese aire se va a una parte de la carga que llevabas. Repite conmigo en tu mente. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Suelto lo que no puedo controlar. Me doy permiso de estar en paz. Siente como tus hombros bajan y tu mandíbula se relaja. No tienes que resolver nada en este instante. Solo tienes que ser tú. Deja que el silencio te envuelva y te cubre. Quédate en esta sensación de calma, un momento más. A veces es bueno parar. Siéntete en calma. Y si sientes que el ruido regresa, simplemente vuelve a empezar. Regresemos al inicio. Espero que estos ejercicios te hayan servido. Permítete ser tú. No tienes que cargar con todo. Gracias por ver este video. Si te gustó y quieres más contenido, no olvides suscribirte.